Parlok, ganito ka weekly challenge kayong punyo siya pi waro chitiyaw wa yiyo ile hayong wa tiba pi hunusnam waro dajan kurusnam dekat wa kamte ile dale chong yung songsam pungkhoi yung phosam kam kadak kachin up tiang yete usnam thume dekat wa kamte yo pi perlo perjor nadok ar phau tarit hadok ar phosan tarit dep ya kan ni ko weekly challenge de to perlok tepai pat wa gani ko video na dos tang do kot iyo ile na do ar phao ha do ka ar pasantret ka do te blog te pa yo he chong ga hayung ka khoi khuyung ko sam te pa blog boy ya se boy mem ti pi uri he to manu ubru wa em jing duna iwa mo kamun le pi ti sin berkat dang ong man ka jing khu belai kadaman iu kuwa mem mite ijing biang kam givil entre ikimen even sen da berkaya o iki ikan hayung hasam wat iki di besar man iwa mselia ganu kam berchang ba yu le oki kat wiu heni le yo pi berchang yo pi nong le ki rong yung krong sam hayung sam ra ka mo hi ko sam kat wiu te perlok ni to las ngi ini ko blog yo wa ada le kacak por shoot icha mo pa irus tak ko ma blog jor han la to kitchen drang la tv le blog kam le ikan thai te ham interest urare do kat ikan thai pa blog di cendrang la te jo polam tu plan ko kasih la bon ki blog yo nga ki kasih te blog on repair kelam yang benar lah mah tapi penhap comment section itu gua pilih uji bab pi perlu bocor baik kini ke jing chat to ke day 3 wo practice ini mulai chat icit tai samut bang kini to ke day 5 hak arp satret dap snam uruj he da ong ne snio jo kheu da em go phono da vis bat de yo de wa empo berkat han piamut mo em pelok berjor ini yung nasem gi yo ke bersa phone ki yo ri he vis bat de yo dekat om te da kre o khai te ni da pengkre da ong man mentus ngi to yo khai thia I tible ke bat de yang o yo ya sebru cha lom tinyang yo chna ke go te le perlok upai ya te ga lom tinyang pak ko em hapo wes centia kamon te ga pak bo em na perdim ju poi te ru he le men tu pengkre o ye ke yang o ul a o ga chitai te ya cha o ha perlok A few moments later. Lu bangun. Lu. Lu bangun. Ih, le. Te tip hi perlok ka wadang laleti te kamni vet ya cha upai ji ha perdi gluti ke ni gluti ka te koman ka te poi haraliang yo la cha lom tinyang te ya cha perlok ke gluti mem jingai go kam tam gitu kum cuk po chani le ye phip sia na pramer te hier bai pi cha chong pung char liang te I ga te har liang poi yo ve ke ni ke luti ka te bitit to chwa opoi ha police station yong ka raliang yo ya I em ko vi ne ka lat ko wa artli he ka ni ka lat yo phi perlok ke vi ulai cha kupli ke tai straight line ke vien ke ni ton pi cha lep side ke ni to ulai pi cha lom tinyang Ani aku lihat nak. Hai. Lu pakai upilis gede he. Ya bapak. isu cak
Tapi ada dulu cara. Bisa ini ada. Cara. Hello. Jab hai अच्छा लगल भी कर स्टार्ट हो लाइन निकल ना अब ये थाले चलिए निकल स्टार्ट ना ये थाले चलिए निकल स्टार्ट हो लाइन निकल ना Te perlok katu da jan pohi. Te ya chao I perlok da dus da ko da po lom tinyang. Lana ambil dok lebih dok padung ya Ayo hun ayo. Nya da yeru ba. Kani dah. A few moments later. Sini sok nak. Arik pun lainnya. Sedap. Ayo. Saya ni yo. Saya ni dang le beli bucik. Tekong. Ye itu kalau kawasan dordi. Hai ni, hai mai. Dia cakap benda. Em. Opa. Mampu Allah start po ulang tabu. Cinu. Kita po start. Yang mana pola po? Lini je tor di her teh. Baca je. Tulang dong nanong rong lai besa ngacan. Irka. Mana? Irka. Oke, riat dengan kamu kan ber. Ya bungkus dulu aja. Hah? Dapat kau pancake. Jadi condong. Baik lambi sini. Apa bara celak? Mari. Ya itu sandor. Dam. iya deh
ชนะเวทเจ็ด Le mi song seni semen ka. Le semen seni. Kaya tadi. Terpernok kublai sibon. Jika saya pipa ini video, gani ka weekly vlog yang family lagi, dia kata yang minum dom tadi luar lagi. Dan terpernok, saya mihak next video kublai sibon tiasok.